Anya laki din! Anya, awan man ng tibagas tayo, lakay. Awan nga rodan. Unay mo't ng tikas tayo panagbiang. Oh, po, no nagrawat kanto mga ming. Anya? Pudno ti bagbagak, iso ang nagbiit ang maibus ti bagas tayo. Gaputa nagrawat ka. Naa. Agasam ti labay mo. Uray kabalyo, di na malagtaw. Ay, unay kan. Nalabos mo dahi ta pa nagsasaom. Kat pudno mo ti bagbagak, sana ya. Nga. Anya nga ita, awan man bagas tayon. Naimbag ko man no da trabahom. Ay, Ngam awan mo. Di ka kadi madanagan bakit? At danto. Oho, awan lang arod trabaho mon. Ngam nagrawat ka pa'y lang amangan. Na. Tirumbang kan ka. No awan ko matitrabaho, kontrolam ko mamad tilabay mo. Anya? Nay, nakapulas ka, mate. Papanam. Sa dino kumapay ngay, inak alaan titangdan ko ijay ayan nila kay insyong. Kasta? Kasta ko ng pailaang, awan lang arudan bagas tayo. Jak payla aggaraw mat. Ay, nakaungot ka matan, bakit? Uray asinong asawa, makapungtot iti kastang aramid mo. Awan bagas, ngam di ka pa'y lagtrabaho. Gusto ka din. Naimbag kumamot no amom akontrolan ti kalam, no kastoy nga awan trabaho. Ngam saan man, ad-ad-damot, arumawrawot ka. Ne, si kami ti masabat ko manang Petra. Sa dino ti papanam. Ay, mapanak man ijay ayan da tata istong. Inak man alaan ti tangdan ko anak ipuros idi na minsan ngal daw. Ay na, sana all. May pera na naman. Ay nagpamerienda ka man nga ron, manang Petra. Di ka man si kabakla. Sa anak pa'y nga agpamiryenda ita. Ngamin, isulaang dayjay ti kwarta. Us! I know, and I can understand your situation in a way. At ito'y titangdan mo, itiduangal daw, Petra. Ay naagyaman akunay tata. Ay, saan ko kumapay nga umay alaan ti tangdan ko tata. Ngam awan ngaminon ti isaang may. Anya, Iso ang kapilitan ng mayak. awan parekot iti dayta, Petra. Tangdan mo mo't dayta. Iso nga iti anyaman nga oras nga umay ka, itid ko. Agyaman ak tata. Ayun gayam, kaano kayo manin nga agpuros. No Sabado, iso apadaanam lata titiks ko rin ka, ha? Wan tata, kat agyaman ak manan. Kasano no awan dala kay insyong apakitang tangdana, di awan kanan tayo. Ay na, unahin bakit ta kanayon nga gungungot ka? Kasano mga main, kasla awan arapa mo itibiyag. Di ka kadi mabaeng, sikan sa lang ti asawa nga dalaang dito unag ti balay nga agul-uldag iti agmalong. Ah. Kita man dagiti asawa ti kaaruba, inal daw da amapan agtrabaho para iti pamilyada. Ngam sika, adda ka laang dito'y balay. Ay, di ka ka di madanagan bakit? Anya lalaki din aya. Mariknak, umadanin ti panagbak ng tayaw. Anya, ay no, Pedro, ay tumpang kansan. Ay pangasim, di mo mararamidin ti kasta. Ang mga nagbabawi ka. Anya. Ay na, no sakti si ka. Panawa kong dadya a Pedro. Ha? Ay, imbis nga iso ti trabaho para kada kayo nga agiinang. Never. Tasi ka mo ti mang bibiyag ken kuana. Wen nga rod bakla. Kaya't ko apanawan ngam... Gamanya. Di mo mapanawan? Gapo ta madanagan ka nga awanton ti mangipaay iti Hoy, tila sasawamot. no ti pagragsakam lang ti pampanunutem ay na manang Petra Diyos ko ano ba yan? Agpanunot ka. An mo nga ti lalaki no sa dutmet? Oh, di useless. Oh, kaila anak ko. Apeng awan ni tatang mo, napanan na?
Dayjay man nakaturog iti sirok ti mangga, nanang. Wan nga agpayso. Ay unay meten ti amam. Talaga nga awanen ti aramidan na. Day talatan maturog nga agmalmalam. Wan nga rod, nanang. Awanen at talaga ti plano na amang sapol iti panggadan na. Wan nga rod. Ngamala, ingkay riingan ni tatang tamangan tayong. Unay mo day tanapan naturog mo. Ay, unay ka matay. Nakapakigtog ka mat. Apay, di ka mabisen? Ay, unay pwesto niya. Wala, babisin ako. Nabanuga ka naturog. Anya? Ang among bakit? Ada good news ko. Good news! Good news ito! Anya day ta? Ada na tagtaginap ko. Ada ka no gold bar anasarakak dito arubayan ti balay. Anya? Wen, gold bar! Ay no, nagganas ngayon ti biyag no bilang laang. Siganto mga min. Imbes sa maamwakon no sa dino abanda ti ayan na riniing nakmal. Anya? Masiguradong ka di apod no ti tagtagainap mo, Pedro, lakay. Wen, masigurado ka pud no. Ngamin, sigon ka dagiti lalakay kan babakat idi anggad. No maipapan ka no iti balitok ti tagtagainap mo. Pudno ka no. Kasta? Wen, iso nga amok nga asidagan ti ibabak ng tayo. Anya? No bak na yung tayo. Saan kanto na makitang tangdan? Agbalin kanto at dunya. O. Alang nga ron, panawan ka dito, iturog mo. Iti kasta, bareng agparang iti tagtagainap mo no sa dino abanda ti ayan ti balito. Hey, sige. Ang kakarudon. Panawan na nga rudon tayo iturog ko. Anyati ko ng Petra. Saan kan nga umay makitang dan nga kuraus, ijay ayandain siya. Ay nasaanan nana, ngamin jak kayaten ti mabilag ijay kapudutan. Anya, manipod ita nana, saan akon amakitang dan. Ngamin, masigurado mi apod no ti gold bar anakita ni Pedro iti tagtagainap na. Anya, gold bar! Wuna na, pudno day ta. Natagtagainap na nga adda ka no gold bar ijay arubayan mi. Iso na lang, tasaan na pa'y nga amuno sa dino abanda. Ngamin, naglawa mo ti arubayan mi. Anya, iso ada kayo latan ti agpuros itimula nila kay insyong nana. Ibagayo ken kwa na amang sapul laengan iti kasukat ko. Jak kayaten ti umay. Ay na, pangasim man si ka, bakla. Umay ka makipuros inton bigat ijay ayandain siyaw. Awan ngamin kadwamay. Saan kanon nga umay ni Petra? Ha? Taapay ka no asaan nga umay nana? Ay na, namnamahan da ti tagtagainap ni Pedrao. Ngadda ka no balitok ijay arubayan da. Ay na, ni Manang Petra. Ano kaya ang pumapasok sa kukutin niya? Day tangarod ka. Tangamala bayan tayaw. Anya ngay tiyan mo tayaw. Nupod no tinatagtagainap nila kay na. Ay na, naimbag taimay ka, bakla. Wala apay kiti nasaan. Isupay atangdan ko nga igatang ko iti pagpapintas ko. Wen awan ni Petra, saan ka nun nga umay? Noon niya nga tamat ati mapampanunot dagi diyang agasawa takaslada ag mauyong. Wen garod payman, tanong masabat ko laday ja Petra, baga akman. Ay, tata. Barang makariing iti tagtagainap na abumaknang. Ay naman ang Petra. Agpanunot ka man. Ha? Masigurado yo aya nga dabalitok iti arubayan nyo. Masigurado mi dayta. Ngamin, sigun kadagiti lalakay ken babakit idi anggad. No may papan iti balitok ti tagtagainap. Pudno dayta. Anya?
Kat uray pa inukasta, ag trabaho ko'y lata, Saan kaya basta mang namnama iti data gold bar at ag taga-inap? Ay, manipod na tagtagainap nila kay ko dayta. Kasla si madutak maten ang makitangdan. Ha? Iso nga urayon milatan Ay, malumanon. Awan pa'y si daon mo. Kasta ya? Awan pa'y maigatang. Ay, unay maten di kastoy abiyag apaw. Ang kapayla umutang iti tirsina, ni Nana Basyang. Amumit anarigat dayjay nga agpautang. Kun may isa, adda pa'y listaan tayo ijay. Iso nga amok asaan amang tadayjay. Ay namang tidday jay. Ibagam abayadan tayo to, no masarakak di gold bar iti tagtagainap ko. Unngag paiso niya. Ikan, darasam! Umutang kapayla iti 2 kilo a karnay. Makasidsidak iti karnikat. Wala kay, ina nga rodal. Day, si kamot kayam di masabat ko, Petra. Eh, apay tata. Apay nga, asaan kamot tin ngom umay makitang tangdan ay bangkag ko. Ay natata, iti kaano man, saan akon nga agsubli iti kasjay at trabaho. Ngamin, jakon kayat ti mabilag iti kapudutan. Anya, Urayon milatan nga agparang iti tagtagainap nila kay ko jay gold bar ijay arubayan mi. Isulaangan ti kalyon minto. ay na, Petra, aya. Ay natata, dismayaan nakmanen. Ti ko namkit umapal kayo laang. Ngamin, diyo kayat abumak nang kami. Ta diyo kayat ti maartapan. Anya, Ala, mangan ka amangan lakay. Agbusog ka. Areglado ba kahit? Kat kalpasan amangan ka. Maturog ka, ha? Bareng agparangan ti gold bar iti tagtagainap mo. Ungang peso niya. Mala, mangan ka amangan lakay. Bakit lawak ba kahit? Oh, apay lakay. Nakitam ka din ti gold bar iti tagtagainap mo. Saan ba nga rod? 5 abulanan manipod na itagtagainap ko nga da gold bar iti arubayan tayo. Yung maging gaita, diyan mo na itagtagainap no sa dino abanda. Ay. Kasano day tuyon ngay lakay? Sapay ribo-ribo ti utang tayo iti agduduma at tirsina. Hinanabas siyang agsingsingiran. Uray ni Tata Guryong, kun kastamit ten ni Nana kun siyang. Aya! No amukla ko mga umabot gayam iti mano abulan, nagtrabaho aklak takuman. Amangan kit dimet no al-altit day tatag tagainap mo. Dahil si kabot gayam, Petra. Taman pa'y ngay may ka dito'y balay may. Wala na. Umay ko la kumasaludsudan. No makitang tangdan kayo pa'y laang ijay ayanda tata insyong. Agsubli ako ma. Yan niya. Nakababain man. Ngamanyangay nga rod. Tapay. Saan nyo ka di pa'y anakali ti gold bar ijay arubayan yaw. Nana? Kun saan ka di anagparang iti tagtagainap mau. Nga awanan ti mula ni insyong. Mano na bulan tinapalabas manipod nagkakadwa tayo makitang tangdan ijay. Ita pa nagmumulan, Petra. Wan nga agpaisoan niya. Adda nga ta ipaaramid ni Tata Insyong, Nana. Uray tangdanan nakko mga agmula. Ay kahit mapan ka iti ayan na Isaw ti kasaritam. Sana siya. Ay na, makapulog kayo ng asawa. Tata. Ay na, Petra, iti kastoy ang kilala ka ikaw, sipon pa'y, awan pa'y napuutak ang nagtagtagainag, maipapan iti balitaw kami may sawa. Ha? Tagtagainap lang, di saan nga digdigos na ita.
Kun dagiti sadot at tao akas iti asawam. Amang namnamalatan, wanya ti agparang iti tagtagainap na. Tatang, Kulak laki din no bimakdang kayon. Tasan kayo mutay na makitang tangdan. Ngam saan bagayam? pasensya kay kuman, tata. Ay, Manipod ita, lipatan min da dya a gold bar iti tagtagain. Agtrabaho kami lang. Katsapay lang kumataawatan nakmanan nga agtrabaho kada kayo. bueno papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan. Ana itampaw dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay.